Bonn apremidi e byenveni pour swiv nou bilten milye lazournen pour sa Zedi le 25 Avril. Dan nouvel lapremidi, dezormen okenn aplikan ki pe fer laplikasyon pour en morso later rezidansyel pou bezwen kapab prodwi en sonm minimum 1.2 milyon roupi konman enn bann kriter prensipal. Proze zarden COE in ariv lo son dezyenm faz e i ekspekte konplete byento. Gard lakot an kolaborasyon avek militer Franse e lezot partner dan domenn maritim, i partisip dan premye legzersis an ka deversman delwil dan lanmer Sesel. E lo kote enternasyonal, Ayiti zis avan seremoni pour enstal nouvo konsey tranzisyon pour ranplas gouvernman Premye Minis Henry, koudfe in rezonnen pa tro lwen avek landrwa kot sipoze annan sa levennman taler. Annou vwar bann nouvel an detay. Dan son rankont ki ti dirize par Prezidan Wavel Ramkalawan yer, Konsey Minis in aprouv revizyon dan polisi alokasyon later rezidansyel ki'n dir pour fer sa prosesis vin pli transparan e ekitab. Dan konferans lapres State House bomaten, Vis Prezidan Ahmed Afif in dir ki enn bann kriter prensipal se ki aplikan i bezwen annan en sonm 1.2 milyon roupi pour kapab kalifye pour later. E sa pa pou neseserman aplik pour bann dimoun ki deza annan serten langazman avek gouvernman pour zot ganny en morso later. Bann aplikan ki annan mwayen pour envestir lo bann later rezidansyel kot napa lenfrastriktir pou osi kapab antre lo later pour met sa bann lenfrastriktir. Bann aplikan pe osi ganny ankouraze pour al met zot aplikasyon azour avek sa nouvo polisi. Nou santi ozordi kot nou ete, nou devret annan en lanvironnman ki kler otour bann aplikasyon. E sa ki nou'n deside, se ki premyerman, tou dimoun ki ankor anvi kapab ganny en later pour fer son lakaz, i bezwen met son aplikasyon azour. Ki sa ve dir met azour? Ou vin kot later e ou dir zot pour dir ou ankor enterese dan ou aplikasyon, byensir pou annan dat ki ou ti premye fer ou aplikasyon. E answit, gouvernman pou met en kriter pour montre e demontre ou kapabilite pour finans en lakaz ziska 1.2 milyon roupi. Met en sonm ki kler. Akoz? Akoz dan lepase, ti napa en sonm. Apre ti met 850 000 roupi. Apre ti vin 1.2 milyon roupi. Apre ti dir si ou pe konstri akote ou paran, kriter i 500 000 roupi. Alor nou santi, avek kou konstriksyon ki'n sanze avek letan, nou bezwen met en pri ki realis ozordi, e nou krwar 1.2 milyon roupi i en sonm ki ou kapab demontre ou kapab finans ziska sa kantite pour konstri en lakaz, e se sa kriter kler ki nou pou mete. Alor, apartir sa lannen, gouvernman retabli en lalis, met li azour, petet i a donn dimoun en dele letan pour vini, pour fer sir pour dir zot zwenn sa bann kriter, e answit fer sa polisi alokasyon baze lo la. So, tou dimoun ki pou lo sa lalis, ou pou ganny priyorite baze lo kan, depi kan ou pe espere, konbyen letan ou pe espere, e answit ou abilite finansyel pour pey en lakaz ziska 1.2 milyon. Dezyenmman, gouvernman i osi santi pour dir i annan serten morso later ki zot annan, me ki napa lenfrastriktir. Sa ve dir semen, drenaz, pour ariv kot sa bann later. E i posib ki annan serten dimoun ki kapab zwenn sa kou lo zot menm, zot pare pour zwenn serten konponan sa bann kou pour zot kapab ganny sa later. Alor, akoz pa fer en sitiasyon kot dan sa bann ka, lo en baz pilot, konman en proze, gouvernman etabli en landrwa pour gete si sa i marse, e a dir sa bann dimoun ki pare pour devlop sa lenfrastriktir a zot kou, e gouvernman i a met sa a zot dispozisyon, me selman gouvernman a fer provizyon pour donn kouran, elektrisite ek sewerage. Selman zis sa morso semen ki petet li dan son bidze ozordi pa pe kapab fer, e alor i pa pe kapab devlop sa later, me si i annan dimoun ki enterese fer sa, sa osi ava vin en posibilite. E lot polisi ki gouvernman i santi, avek sa demann ki gran ozordi pour later, ki gouvernman i devret donn priyorite bann later pour bann bezwen rezidansyel, olye, par egzanp, met lo lalis osi bann dimoun ki pe demann later pour rezon relizye. pour fer en konstriksyon, keksoz relizye. Gouvernman i santi pour dir sa i pa devret dan bann kriter, i devret plito pour later, pour rezidansyel, akoz napa sifizaman later. Eski sa nouvo polisi alokasyon i aplik pour bann aplikan ki'n deza annan en serten langazman deza, par egzanp, bann ki ti lo lalis depi lontan, ki zot pe espere, selman petet gouvernman ti'n koz ek zot e ti'n aprouv zot 500 000 roupi, zot sonm pli ba, i aplik pour zot tou? Mon krwar sa ki pour gouvernman pou dir, sa ki'n deza fer en komitman avek. Sa, byensir, si in deza donn ou en laprouvasyon, ou deza ankour pour ganny en later, zot pa pou retourn lo la. Me pour bann ki pa ankor ganny laprouvasyon, senpleman gouvernman pou dir ek zot, remet zot laplikasyon azour, gard zot dat, zis montre ou abilite pour kapab finans ziska 1.2, e se sa ki pou fer ou priyorite monte. Proze zarden Komisyon Losean Endyen Roche Caiman i ekspekte konplete konmansman Zen. An se moman, sa proze i dan son dezyenm faz. Se Lazans Lanbelisman ek Zesyon Salte ki pe travay lo sa proze pour fer en landrwa ideal pour bann dimoun dan kominote kapab benefisye. Zofisye Senior pour Kominikasyon kot LWMA, Lynn Betsy, i donn plis detay lo ki bann travay ki'n fini fer e ki piblik i ekspekte vwar dan sa zarden ler sa proze i konplete. Louvraz in konmanse an Oktob 2023, kot louvraz an premye ti konmans avek bann netwayaz ki'n konmans avek bann pye dibwa pour koupe, reanbeli li, tir en pe bann brans ki pe bar bann landrwa, ki pe port par lao semen. E dezyenm faz la kot in arive, kot zot in met bann baraz. La a sa staz ki la, zot pe met later pour zot anbeli sa landrwa. La, bann landrwa letan pou'n fer, ou pou kapab vini deservi li dan en fason rekreasyonnel, pour bann dimoun ki fer legzersis, ou kapab ganny en landrwa pour vin marse, bann ki fer yoga, zot pou kapab servi sa landrwa. E fitir i osi annan bann estetik ki LWMA i pe mete. Akoz LWMA i pa zis mentenir sa landrwa, i al en pa pli lwen, kot i met bann fasilite osi pour bann dimoun. Parey ou konnen dimoun i kontan servi bann landrwa pour zot vin dezennen, pour zot vin refresi, pour zot vin relax. Parey ou pou bezwen met bin, ou pou bezwen met ban ki pou deservi zot. Sa i en pwen an plis ki lazans i fer pour sa bann landrwa. Gard lakot an kolaborasyon avek militer Franse e lezot partner dan domenn maritim, i partisip dan premye legzersis an ka i annan deversman delwil dan lanmer Sesel. Legzersis ti fer kot bor por labaz gard lakot Ile Perseverance. Komiser prensipal Marine Nationale Franse, Lieutenant Colonel Timothée Sevestre, i donn plis detay lo sa legzersis. Pour cela, on a trois experts qui sont venus de la base navale de Port des Galets de La Réunion, des experts dans le domaine de la lutte anti-pollution, qui sont venus délivrer une formation dans ce domaine. Cette formation alterne à la fois des aspects théoriques qui se sont déroulés en alternance dans la journée, avec des aspects pratiques comme l'exercice qui se déroule en ce moment. La formation se fait initialement à destination des gardes-côtes, parce que dans le cadre d'une pollution maritime, c'est eux qui disposent du matériel et qui le mettront en œuvre. Mais nous avons également étendu l'invitation à l'ensemble des membres des Seychelles Defence Forces, mais également aux autres autorités seychelloises qui seraient impliquées. Et pour cette semaine de formation, nous avons du personnel des pompiers et également de la Seychelles Port Authority qui se sont joints à la formation. Ce type de formation s'inscrit dans la coopération bilatérale entre la France et les Seychelles, sachant qu'on est convaincu que dans la région, tous les pays disposent de moyens qui sont relativement limités. La coopération régionale ne pourra passer que par des coopérations bilatérales fortes, de modifier l'interopérabilité, que chaque État se maîtrise bien son matériel et avec une assistance. Et au fur et à mesure, on va pouvoir construire la coopération régionale dans le domaine de la lutte anti-pollution, qui est bien évidemment une ambition de la France, mais surtout des Seychelles dans ce domaine, sachant que les risques sont partagés par tous les pays de la région. On constate, on a eu le cas du Wakashio à Maurice il y a 3 ans déjà, Et avec en ce moment la fermeture de la mer Rouge, on constate qu'il y a de plus en plus de bateaux importants qui transitent à proximité des Seychelles. Et on sait que le risque antipollution, en fait, il se prépare en amont. Donc également, une partie de la formation de cette semaine consistait à présenter les moyens que la France a mis en place, notamment ce qu'on appelle les équipes d'intervention embarquées, qui permettent en amont, dès lors qu'on identifie qu'un navire est en difficulté, en détresse, de pouvoir projeter des équipes à bord pour mesurer le risque et éventuellement les conséquences que ça peut avoir sur les îles. Sa ti osi dernyen size dan nou bilten Milieu Lazournen pour lapremidi. Mersi pour swiv.